the quiet, in the stillness, I know that you are God. Amen. E pou tou sa size ki vreman inportan, me avan tou, mo anvi nou ouver nou Labib dan liv de Galat, sapit 6, le verse 7. Aleluya. Galat 6, 7. Amen. Nou met nou debout ansam pou lalektir de laparol de Dieu. Amen. Galat 6, le verse 7. Si ti kapav met nou portab dan silans, silvouple. Pou lamour de Dieu. Mersi. Amen. Nou gagn li? Nou gagn li, dir mwa amen. Ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Ce que quelqu'un aurait semé, il le moissonnera aussi. Nou dir, ce quelqu'un qui, pardon, ce qu'un homme aura semé, il moissonnera aussi. Nou rann gras a Die pou laparol de Die. Papa, ce matin, mo loue twa. Mo dir twa mersi, Segner Die Per, pou to lagras. Segner, azordi mo pran lotorite dan lemond spiritiel. Segner, mo priye twa pou to parol. Mersi pou tou seki vinn dan to prezans. Mo demann twa ki to renouvle zot panse, renouvle zot leker. E mo demann twa, Segner, ki to parol li kapav enn bonn semans sur la bonne terre. Sintespri, mo bizin to led, mo pa kapav. Mo bizin twa. Mo bizin twa pou to kapav ed mwa pou mo kapav explik sa a ton pep, Segner Die. Papa, mo kone ki to parol, li pou, Segner Die, Papa, aleluya, li pou ed se pep, Segner Die, ki zot kapav konpran. Papa, mo demann twa azordi ki to pou gard le meyer, Segner Die, Papa, pou zot. Se pa mwa ki transform leker, me se twa. Mo priye twa, Segner Die, ki azordi ena bann leker ki transforme, bann lavi ki renouvle. E mo demann twa, Segner Die, Papa, ki to laglwar li manifeste, Segner Die, dan le nom de Jésus-Christ. Mo dir twa mersi, Per. Mersi, Zezi. Mo pran lotorite dan lemond spiritiel kont tou bann pwisans de ladverser. Mo liye tou bann pwisans, tou bann lourder, bann anpesman, lespri de somey. I bind it in the name of Jesus Christ. Mo demann le feu du Saint-Esprit dans ce lieu. E mo aplik le sang de Jésus-Christ lor lavi de sakenn. E mo amenn tou bann panse kaptif a lobeisans de to parol, dans le nom de Jésus-Christ. Je dis Amen. Amen. Nou gagn nou plas. Mo pa pou long zordi, zis 3 er tan. Amen. Tous to kamarad, dir li Zezi kontan twa. Tous to kamarad ankor, sakouy li, dir li Zezi pre pou vini. Sa la mo dir sakouy, parski sa la pa kapav touse sa. Sakouy li, sakouy li, sakouy li, sakouy li. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Mo pou osi tenir a dir zot ke tre prosennman, nou pe fer lexpansion de legliz. Mo pou dir zot, gard sa dan lapriyer, gard enn size de priyer, parski nou pe extend legliz e se enn gro proze. E mo demann zot tou ki nou kapav koopere, bann frer, fini focus. Apartir de lafin di mwa, nou bizin bon koudme avek zot e ki legliz pe al de lavan dan le nom de ki? Kris. Kisannla? Jésus-Christ. Bien, Jésus-Christ. Jésus-Christ. À partir d'aujourd'hui, tout le monde prononce le nom pas de Jésus, mais de Jésus-Christ, le Seigneur et le Sauveur personnel. Amen. Le nom de Jésus-Christ. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Mo pou explik lor enn size, mo demann zot de swiv mwa. E mo pou met enn ti kout prozekter taler pou zot kapav konpran. Me sa size la, li vreman, vreman, vreman inportan. Parski sa, li pou depann de tou bann kiksoz ki pou pase dan zot lavi dan lefitir. Me mo demann zot, swiv mwa bien pou zot kapav konpran sa. Labib dir nou koumsa, on ne se moque pas de Dieu, ce que l'homme aurait semé, samem li pou rekolte. Amen. Mo anvi azordi explik zot enn zafer pou nou kapav konpran sa. Labib, pou nou konpran Labib, nou bizin konpran li dan ki kontex sa finn ekrir dan Labib. Amen. E pou nou kapav konpran sa, nou bizin konpran osi kouma li pe rod dir sa, e kan li pe dir semans, kisannla li konte sa semans? Li kont kisannla? Se nou apel sa bann agrikilter, bann planter. Pou nou kapav konpran sa, nou bizin konpran ki sa pe rod dir par rapor a bann planter. Amen. Swiv mwa, ena bann zanfan, les zot, les zot, les zot, les zot. Ok? Seki mo ti pou azordi explik zot, ena enn kiksoz ki vreman inportan. E sa, linportans de sa kiksoz la, se ke si nou resi konpran seki mo pe rod dir zot la, nou pou trouv nou lavi pou devlope toulezour. Donn mwa enn mikro, donn mwa enn mikro, vwala. Thank you, God. Amen. La, mo panse de tou. Exkiz mwa pou sa. Amen. Thank you. Amen. Mo pou explik zot enn zafer inportan. Premie kiksoz, pou zot konpran sa, mo pou explik zot se kwa lagrikiltir. Agrikiltir. Si nou resi konpran lagrikiltir, lerla nou pou konpran dan ki kontex Die pe fer sa. Parski regard seki Zezi finn dir. Zezi finn dir ti ena enn semer ki parti pou seme. Li finn montre enn parabol, li finn montre sa par rapor a sa kikenn ki pe seme la. E zordi, kan nou pou al konpran sa kikenn ki pe seme la, nou pou al kone ki sekre ena dan laparol de Die par rapor a sa. Zot amen? Amen. Swiv mwa. Lagrikiltir, se kwa lagrikiltir? Agriculture. Mo tir lemo kiltir. Lemo kiltir, li vinn di mo angle cult, C-U-L-T. Se kwa cult? Cult, se enn kiksoz ki kontrer a lanatir normal enn later. Konpran mwa bien ki mo pe rod dir. Fer kouma dir, ena Moris. Mo pran lexanp a Moris. Moris, ou pa bizin seme pou gagn lerb. Lerb pouse otomatikman. Savedir ki lerb, se enn zafer normal pou Lil Moris pouse. Me ki arive, kan sa semer la vini, li derasinn sa zafer normal la. E li plant kiksoz seki li, li anvi. Li vinn kontrer a lanatir de sa pei la. Agriculture, cult. Seki ki li pe rod dir, mo derasinn kiksoz. Mo derasinn sa kiltir de sa pei la. Lerb pous fasil, bred parter dan tou kwin sime gagne. Me bred tompous dan tou kwin sime pa gagne. Ki mo pe bizin fer ek bred tompous? Mo bizin plante. Ki mo bizin fer? Mo derasinn. Mo derasinn sa lerb la, mo plant sa nouvo kiksoz la, ki apel ninport ki semans ki zot pe anvi mete. Taler sa pou vinn, seki mo pe explik zot la, li pou vinn a finision de mo konklizion. Me mo anvi fer zot konpran ki culture, kiltir. Mo pran lexanp, mo amenn kiltir, mo pran lexanp fer zot gagn lide. Mo amenn, Moris pa ti ena kiltir afrikin. Li pa ti ena kiltir aziatik. Ki'nn arive? Fode bann inn pran zot depi deor, inn vini. Lerla bann inn pran zot kiltir, finn amene. E azordi, mo anvi rapel a toutes les personnes qui nous sommes là, nou ena le kiltir de Jésus-Christ dan nou. Amen. Akoz sa ki Labib apel nou, nou bann anbasader de Christ. Enn anbasader, se kwa? Fer kouma dir, mo pe al reprezant Moris Lezip, mo pran mo kiltir Moris, mo rant dan Lezip. Lerla mo dir, mwa, Moris, nou kwi briani, nou fer sa, me laba, bann la pa fer sa. Seki mo pran mo kiltir, mo rantre e mo etabli sa kiltir la dan sa pei la. Sa nou apel sa culture. Lerla agri, agri se agrikol, agrikol, agro, agro industries. Lerla ki mo fer li par rapor a bann plant. Ki nou pou fer? E azordi se sa ki mo anvi explik zot. Nou lavi de toulezour lor later, nou bizin seme. Nou bizin seme. Seme. Ok. Regard ki Labib dir nou. Labib dir nou koumsa, seki nou seme, samem nou rekolte. Li dir, on se moque pas de Dieu. Tou seki nou seme, samem ki nou rekolte. Nou pa kapav sem lagrin kotomili, nou atann nou gagn pie mak. Nou pa kapav sem lagrin pomdamour, nou atann nou gagn lot kiksoz. Seki nou met dan later, se samem ki nou pou gagne. Me azordi, mo anvi montre zot enn kiksoz. Mo pa pou long, me mo anvi montre zot enn kiksoz. Mete fi, silteple. Please, please, please. Mo pou demann zot, swiv seki mo pou montre zot. E sa, li pou ouver boukou zot panse. E sa pou fer zot realize ki kelkepar, nou, bann kretien, nou pe atann enn kiksoz de lapar de Die, san ki nou sem kiksoz dan later. Amen. Next. E azordi, mo anvi fer zot konpran. Get sa. Lavi, sa se later. Swiv mwa, zot tou pe trouv mwa la? Zot tou pe trouv mwa? Ok. Sa se later. Lavi de sa semans la ki trouve dan later la? Koz ar mwa. Later la, li. Nou bizin pran li, met li dan later. Taler mo pou explik zot later se kwa. Taler mo pou explik zot semans se kwa. Me regard sa, se pa enn ti lagrin. Lagrin la, li zerme, li zerme, li zerme, li vinn enn pie. E zordi, met sa bien, si zot resi konpran sa, zot pou konpran les grandes choses de la vie. Tou semans, tou semans ena lavi dan limem. Se pa later ki prodwir sa. Mo abitie pran, kan mo abitie fer vizit, mo abitie dir sa. Boukou de fwa nou vini, nou atann gagn kiksoz. Me zame mo trouv enn agrikilter, enn planter vini, li dibout devan so karo. Donk, pouse, pouse. Kotomili pouse. Ziromon pouse. Zame mo trouv sa. Ena kiksoz ki bizin mete, dir bizin mete. Dir zordi mo pou aprann de grann soz de lavi. E koumsa ki dir sa. Zot tou, tou, leve, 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 leve. Dir li, Zezi pre pou retourne. Lagrin, dan lagrin, dir dan lagrin la ki ena lavi. Dan lagrin la ki ena lavi. Dans le livre de Genèse, chapitre 1, verset 28, li parl d'enn kiksoz. Li dir koumsa, Dieu finn kre lasemans ki ena lavi dan limem. C'est le plan de Dieu, sa. Tout semans, li port lavi dan limem. E ozordi, mo anvi dir zot enn zafer, si mo port sa semans la, mo ekrir bon lor la, otomatikman, ki pie pou sorti? Akoz sa ki Dieu dir, nou pou rekonet larb par so frwi. Kifer? Se dan sa semans la, ladan mem ki ena lavi. Me se kwa lasemans? Se kwa later? Zordi nou pou kapav koz enn tigit, me avan toute chose, le livre de Jacques, chapitre 2, verset 16, seki pe note, not li. Li dir koumsa, montre-moi la foi. Mwa, mo pou montre twa lafwa avek mo bann zev. Nou tou nou krwar, nou tou nou krwar. Mem bann demon, bann la krwar ki ena enn Die. Me selman seki mo pou dir zot enn zafer, eski seki nou pe krwar, nou pou met li à la disposition de Dieu. E ozordi, mo anvi fer zot konpran enn zafer, ena enn zafer ki apel semans. Nou tou dir semans. E le tem de mo mesaz ozordi, ki nou pe seme pou nou rekolte? Ki nou pe seme pou nou rekolte? E mo anvi fer zot konpran enn zafer, toutes les choses concernent la semence, se sa ki ena defwa pa ouver nou lizie pou nou kapav konpran. Tou dimoun ena enn kiksoz ki nou bizin fer dan nou lavi. Premie zafer, mo pans li. Deziem zafer, ki mo fer, mo met li an aksion. Nou dir aksion. E zot tou pou dakor avek mwa, il est bon de penser des bonnes pensées. Zot tou dakor avek mwa? Mo panse mo bizin aranz enn lakaz, enn zoli lakaz. Mo vinn divan, mo la, mo vinn divan later la, mo mete, mo dir mwa, mo pou fer mo panse vinn vre. Mo tir panse la, mo met li an aplikasion, lakaz la monte. Me zame mo trouv enn kikenn, apar ki dan bann fim, lakaz monte. Pa existe sa. E se sa ki ozordi mo anvi, Die finn met sa parol la plis ki enn semenn edmi dan mo leker. E zordi mo anvi partaz sa avek zot. Nou bizin konpran ki kretien, boukou nou bann kretien, nou pa pe seme. Ki nou pe met dan later? Pa bliye ki sak semans, sak semans ena lavi dan li. Ou kontan, ou napa kontan, semans la ena lavi dan li. Taler mo pou explik zot. Me se kwa enn semans? Frer, kifer ou pe koz semans? Mo pe prepar sa mesaz la. Jesha vinn dir mwa, papa, to pou al explik mwa lasians. Amen. Me se bon, parski Die, li enn Die de lasians. Parski le liv de Proverb, li dir koumsa, avan la kreasion de enn atom, Die ti la. Savedir Die, li enn Die de sians. Nou bizin konpran Die de sians. Pa gagn traka, mo pou explik zot. Me ozordi, avan mo al de lavan, mo pouse, se ki dan sak semans, sa semans ki to pou met dan later la, samem ki pou prodwir sa frwi la. Mintnan, nou pou al gete se kwa enn semans. Pous sa laba. Regard mwa mintnan. Mo fer enn ti desin pou zot kapav konpran. Ok? Later, se nou lavi de tou le zour. Fode ki mo pran sa semans la, enn lame, mo met li dan later. Semans, se nou bann zev. Kan mo pran li, mo met li dan later, lerla li pou prodwir sa pie ki ki mo pe anvi ki pou bizin. Amen. Amen. Mo koz enn kontex. Mo pa pou koz enn kiksoz ki, mo pou vinn enn tipe plis de le kote pozitif zordi. E mo pou kestionn zot boukou, boukou, boukou. E zot pou al lakaz avek boukou de kestion dan zot latet. Amen. Enn premie kiksoz, zot tou dakor, se de zev. Kan mo met mo enn zev dan later, sa zev la pou prodwir enn frwi. Quelles sont des œuvres? Mo pou gete. Me azordi, mo pez enn poz, mo pez enn poz. Swiv avek mwa mintnan. Kan ki zot, si set semans, se le bonn soz, ki li pou prodwir? Me si se semans sont des petites choses, non, pardon, si sont des mauvaises choses, ki pou pouse? Akoz sa ki Die dir, on ne se moque pas de Dieu. Parski à la création de toutes les choses, Die finn dir ki sak semans pou port so frwi. Si mo fer de soz movez, mo pou rekolte de soz movez. Si mo fer de bonn soz, mo pou le rekolte de bonn soz. E azordi, mo anvi evey zot panse. Mo anvi ankouraz tout le personn. Eski zot trouv sa lozik ki nou pe plant de movez soz, nou pe atann gagn de bon? Mo pou kestionn zot zordi. Mo pou kestionn zot zordi. Laparol de Die ki li fer, li challenge. Li challenge nou. Eski si mo pran de movez soz, e se sa ki mo anvi azordi ankouraz zot. Mo pran de movez soz e mo atann ki de bon sorti. Non, li pa pou sorti, parski se lalwa de la semans. Kisannla finn etabli sa? Se Die ki finn etabli sa. Zot la mem? Pa expect ki ou pou met enn move kiksoz dan later, ou pou gagn bon kiksoz. Non. Zot la mem? Mo kapav rant enn tipe pli teknik, sians, mo kapav explik enn tipe pli siantifikman. Ok. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Boukou de bann kikenn, azordi, mo anvi parl sa, ke later la, se nou lavi toulezour. Dir lavi toulezour. Die inn apel nou pou nou met bann lagrin dan nou lavi de toulezour. E nou pa pou kapav fer nanye. Lagrin la, toulezour, nou fer ou pa fer, ou panse ou pa panse, lagrin la, ou pe deza met li par ou bann aksion. Dir par mo bann aksion. Mo pe fer enn bon aksion, mo pe met enn bon later, enn bon lagrin dan later. Kan mo pe fer enn move aksion, definitivman, ou pe kapav pa imazine, me kelkepar, ou pe met enn move semans dan later la, e zot kone kan nou pou met enn move semans, ki pou monte? Enn move pie. Zot kler la? Mo pe al dousman, dousman, dire, dire. Mo pe al dousman, dousman pou zot tou kapav konpran. Mintnan, seki mo ti anvi azordi ankor explik zot, boukou de bann kikenn dir koumsa, "Frer, mo'nn sem boukou avek larm. Frer, mo'nn fer koumsa, mo'nn plore, se frer, ziska ler Bondie pankor donn mwa." Oh, oh, zordi mo reponn zot kestion. Zot anvi tande? Wi. Zot anvi kone? Wi. Ale, ok. Mo pran lexanp. Nou pran de pie. Premie pie ki mo pran, mo pran enn pie ki apel lagrin kotomili. Ki groser lagrin la? Tipti. Kan lagrin la tipti, mo met li dan later, apre selman 4 a 5, 6 a 7 zour, li fini zerme, li monte. Mo trouv so semans parski, poukwa? Parski lagrin la tipti. Amen. Me mo pran enn pie ki apel pie leksi, lagrin la ki groser. Kan ou met li dan later pandan plis ki 28 zour, ou pa trouv nanye ki arive. Li fini pouse. Leksi pankor pouse. Mo pou dir zot kifer la, mo pou dir zot kifer la. Zot la mem? Amen. Kotomili so rasinn tipti, li pous vit. Me kifer sa lot semans ki apel leksi la, li tarde, parski li pe premierman, premie kiksoz ki li pe fer, li pe devlop sa rasinn la. Kan li devlop sa rasinn la, samem parski li pe, kifer li bizin devlop so rasinn avan? Parski li pou vinn enn gran pie. Si to seme, to pe trouve, to pe gagn zafer fasil, se enn ti semans. Me zordi, mo ankouraz seki pe fer bann sitiasion vreman tough dan zot lavi. Zot pe lite, zot pe fer bann difisil, dir, "Segner, to kontan lot la pie." Lot la pie kotomili sa. Pou twa, se enn pie leksi. Amen. Sa mo dir, "Segner, nanye pa pe arive, toulezour mo dan to lipie, mo pe priye, mo pe priye, mo pe atann, mo pe fer bon aksion." Oh, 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 ena enn zafer ki pe arive anba later. To pa pe trouv li ek to regar. To To pe rode, to pa pou trouv li, parski seki kiksoz ki to pa pe trouve, Die pe trouve. Twa, to'nn fini met to lagrin dan later, li pa pe monte, jumbo, mo ena enn bon nouvel pou twa. Li pe devlop so rasinn. Amen. Li pe tal sa rasinn la anba, kifer? Parski to benediksion nepli enn ti benediksion. To propie pou sorti. E kan li pou sorti, to pou dir, "Segner, tayi!" Amen. Lagrin, kotomili, ti mama pouse. E bann ti aksion, ce sont des choses faciles. Mo pou vinn lor la, zordi nou dir, tou seki nou pou aprann. Kan sa gro lagrin la to'nn mete, zordi mo anvi dir twa, mo anvi dir twa. Ena enn verse de Labib ki dir twa koumsala, e le liv d'Abakik, li dir twa koumsala, atann, to pa pe trouve, atann, parski promes Bondie sirman li pou arive. E zordi ki kelkepar to pe trouve, se letan pou kontign aroze, se letan pou atann. Kifer? Parski li pankor fer sirfas. Sa semans la, dan limem ena lavi. Ou met li, ou pa met li, kouma li gagn later, li pran lavi. Sa lagrin ki to'nn plante la, to pe trouve kiksoz pa pe arive, jumbo. To'nn fer lebon dan to lavi. To kapav dir to'nn fer lebon konbien tan? Me dir, "Segner, me kan mo pou trouve?" Li pe vini. Li pe vini. Le liv d'Ezekiel, le liv d'Ecclésiaste, mo ti kontan sa, li dir sa. "Jette ton pain sur la surface de l'eau." Avek letan, li pou retourne, li. Die, dan so sazes mem, li montre nou boukou kiksoz. Li dir twa koumsala, ena enn larivier ki ena enn lasours. Li desann, li pas isi, li pas Lavani, li pas Lakavern, li pase, li desann dan lamer. Samem delo ki soley pou soufle, soley pou sof li, samem delo ki pou vinn lapli, samem delo ki pou retonbe. C'est la sagesse de Dieu. E zordi, mo ti anvi ankouraz zot, seki kelkepar pe trouv zot obou. Seki pe trouv zot obou, zordi mo donn zot enn bon nouvel. Sa kikenn ki pe galoup sa 100 met la, kan li pli fatige? Kan li pre pou ariv lor sa bit la. Lerla li mank lesouf. Me bizin persevere, dir mo bizin persevere. Amen. Ki semans? Azordi nou pou get enn ti kou, ki semans nou finn met dan later? E azordi, boukou de fwa, nou trouv enn kikenn pe sem le move. Le liv de Psaume 37 dir nou koumsala, pa inkiet twa, nou kapav trouv nou vwazin pe fer move, lot pe fer move. Li dir mwa, me twa, e toultan momem, li, li pe fer move, li, nanye pa pe ariv li. Tienbo, parey, mem zafer. So pie leksi pou pouse, pe pran letan, li. Sa, nou pa kone sa. Akoz sa ki dir, on ne se moque pas de Dieu. Zour pie move leksi la sorti, la nou pou get tata. Kontign sem lebien. Me fer ki ou pe rod dir? Ki sa bann zev la sa? Mo pou kestionn zot boukou azordi. Ki sa bann zev la sa, frer? Mo ena enn long lalis. Ki nou bizin koumans seme? E azordi, se sa ki nou bizin koumans seme. Die finn apel sak kikenn dan sa lasal la pou to vinn enn lalimier dimond. Amen. Malgre lezot pa kontan twa, to ena lobligasion, dir mo ena lobligasion pou kontan mo bann lennmi. Zezi dir koumsala, lontan bann la ti pe dir, li pe repran lalwa avek bann Farizien, bann Sadisien. Bann la ti dir lontan, ey pou ey, dan pou dan, li dir, kan bann la tap twa enn kalot, donn twa lot kote la, zour aster twa. Si bann la dir ta fors twa pou mars 1 mil, mars 2 mil ar li. Si enn kikenn pe rod ris to linz, donn li to marto. Mo dir, Segner, inpe difisil pou al fer sa la. Me si to obeir, ena enn rekonpans. Li dir, akoz sa ki Zezi dir twa kouma pran mo zouk, li dou e leze, enn zouk sa, ena enn pwa pou lor twa. Me selman li pa lour kouma lemond. Parski kifer lemond li lour? Parski lemond ena ladezobeisans, e ladezobeisans pou amenn a lakonsekans. Me twa, si to fer lobeisans, to ena enn rekonpans ki Die pou donn twa. Me ki kiksoz mo bizin fer, frer? Ki lev mo bizin fer? Tou finn et ekri dan Labib. Lapremier kiksoz, seki mo note, eski to pe fer dibien antan ki kretien? Lapremier soz, eski to pe fer dibien antan enn kretien? Ki semans to pe met dan to later? E pa bliye sa semans la mem ki pou sorti, parski dan ki ena lavi? Dan later la? Non, dan semans la. Mo pran enn lexanp pou zot kapav konpran mwa, e zot pou kler. Zot ena trouv enn dimoun dir koumsa, ou ena enn zanfan, li pe al lekol. Fek mwa dir, mwa, mo pe vini, mo pe trouv li. Kan mo pe trouv li, li pe fer move zanfan la. Mo pran enn lexanp, hein, pou zot kapav konpran. Mo pa nom personn. Mo trouv li lor lagar, li pe fer move. Kan mo trap li, mo dir li, "Kisannla twa?" Li dir, "Mwa, mo papa, Misie Paul." "Eh, Misie Paul, wi, eh, Misie Paul, enn bon dimoun sa. Me kouma to fer koumsa?" So papa inn plant bon semans. Get zanfan la rekolte sa. To kone, mo pa pou ferm twa la. Mo pou telefonn to papa, mo pou tourn to zorey, mo pou dir to papa tourn to zorey. Me tou seki to pou fer, to retourn lakaz. To rann mwa enn servis, to pa res la, hein. Mo pou bros twa sinon. Retourn lakaz. Ti Paul retourn lakaz, tanto telefonn so papa. Me ki'nn arive la? Ki'nn finn arive? Semans ki so papa finn seme, zanfan la inn rekolte sa. Amen. Savedir pena nanye lor later ki ou met dan later ki ou pa pou rekolte. Ah, zot pe reflesi la. Bon, reflesi. Si zot pa dormi, glwar a Die, mo fer mo mesaz pase. Reflesi. Dan lamem kitsoz, tann mwa bien, tann mwa bien. Konpran mwa ki mo pe dir zot la. Dan lamem fason, dan lamem fason, ou gagn problem ek ou vwazin, e ou enn kretien, ou donn li enn bouke fler gramatin. Ou konpran kisannla enn bouke fler? Amen. Enn zoli parol. Ou donn li sa. Ou sipoze lalimier dimond, me ou vinn lanwarte dimond. Ou donn li enn bouke fler. Ou zanfan inn al rat bis Porlwi dan Porlwi, inn ariv 7 er mwin 15. Pa kone ki'nn arive, bis inn al plin. Vwazin nek pe pas akote pe ale. E dir, "Hein, res la, hein." Kifer? Semans ki vinn seme. Boukou de fwa, Bondie pou evey zot panse. Boukou de fwa, nou pa realize ki semans nou met dan later. E zordi, mo pou koz boukou de bann soz pou fer zot realize. La premie soz, ki dibien nou pe fer antan kretien e ki nou sipoze lalimier dimond. Zezi dir, si lesel li perdi so saver, nek ena pou zet li deor, dimoun nek ena pou manz li, pa pou ena okenn valer. E li inportan ki nou som lesel de later, dan nou travay, dan nou lanvironnman, dan nou fami. Kot nou pe tourne, nou bizin lesel de later. Disel ki li fer? Li azout gou dan lavi. Bon, ki to fer? Mo pran lexanp. Ki to pe seme? Tchombo. Kan enn kikenn pe vinn antan, dir li, to kone, mo deza ena enn misie, me mo kontan sa lot misie la. Wi, to kapav kontan, to misie la pa fasil sa. Ok, to pou seme, to seme. Kan enn zour to pe plore, ayo, mo pou gagn problem, to pa ti dir mwa sa, li bon pou twa. Al realize ki mo pe dir zot, tou kiksoz ki ou pou sem lor sa later la, ena enn rekolt. Napa bliye sa, akoz sa ki sa verse la kler, on ne se moque pas de Dieu. Zot amen? Nou vinn lor bann bon kiksoz. Ki de bon nou pe fer? Realize zot otour de zot, ki de bonn soz, ki de bonn aksion. Apartir dozordi, koumans fer de bonn aksion. Zordi, mo pran. Ena boukou sofer dan sa lasal la. Ok? Zot pou rapel ki zot paster pou dir, zot tou pou dakor avek mwa. Konbien tan ariv enn zour kot enn dimoun pe rod sorti? Hey, atann, res la mem! Mo kontign roule, mo ale. Kan ariv ou tour, ou dir mwa, mank kourtwazi dan sa pei la. Li koumans par ou avan. Li koumans par mwa avan. Si lezot pe fer move, to bizin sem lebon. Amen. Lefwa la, mo pe pas lor Feeling, mo'nn ale, mo'nn desann, nana pe met lesans, enn madam pe met lesans Feeling Vacoas. Mo get li, li fini met so lesans dan loto, mo get li, mo dir li, "Ok, orevwar, bonn zourne," li get pa mwa. Me ki dimoun inn dir li sa? Zame dimoun inn dir li sa. Bonn zourne. Madam, mo sot lor planet Mars. Se vre. Enn fwa mo pe marse, mo pe ale, mo ti Kervin. Mo pe marse, mo pe ale, nou fini fer parad, nou pe sorti, nou pe ale. Tou polisie nek pe pas devan misie. Li pe ale. Misie la, se enn misie, si mo kapav dir li, enn misie bien plase. Tou inn pas par li, zot tou pe koz zot koze. Mo pas kot misie la, mo get li, mo dir, "Bonzour, misie." Ou kone ki reponn mwa? "Omwin." Omwin. Ki pe dir? Omwin dimoun inn delivre. Li koumans par tou ti kiksoz. Kan ou vwazin pe donn ou zoli fler, inn ariv ler pou dir li, "Bondie beni twa." Sa semans ki to pou met dan later la, samem to pou rekolte apre. Tou zafer koumans par ti kiksoz. Inn ariv ler pou koumans fer lebien dan nou lavi. Inn ariv ler pou nou koumans met bon semans dan tou kiksoz ki nou pe fer, parski nou bann zanfan Bondie. La deziem soz, premie seki mo finn ekrir la, doing good to others. Deziem, se ke nou bizin ed lezin lezot. Nou bizin koumanse ede. Pou ena boukou maryaz dan sa legliz la, nou pou gete swa nou pou ede. Kan ena enn selil, ena kiksoz, inn ariv ler pou ede. Pa bliye ki Zezi pre pou retourne. Nou ti fer sa vandredi, ena enn liv lao ki apel sa The Book of Works. Ena enn liv ki apel le livre des travaux, des œuvres. Ki tou bann zev ki to fer, Die pran, ekrir, gete, parski kifer, enn zour to Die pou rekonpans twa lor tou kiksoz to finn fer lor sa later la. Inn ariv ler pou koumans ed nou lezin lezot. Si ena enn kiksoz nou bizin koumans fer. Si nou pa ede, pardonn mwa, zot kapav pa kontan mwa, sa ne fait rien. Si ou pa ede, apel sa ou egois, ou get zis pou ou. E Die finn dir dan le dernie tan, liv de 2 Timothée chapitre 3, le verset 1, dans le dernier temps, les gens seront blasphémateurs, rébellions, égoïstes, fanfarons, menteurs, tousala Labib finn dir. Oh! Personn pa pou koz ar mwa, pa fer nanye. Inn ariv ler pou nou koumans ed nou lezin lezot. Ki nou pe met dan later, pa bliye, seki nou pou met dan later pou retourn anver nou. Amen. Li inportan sa. Seki ou seme, ou pou rekolte. Mo kapav kontigne? Amen. Kan dernie fwa nou'nn al ed bann orfelin e kan dernie fwa nou'nn al ed bann vev? Oh, paster, to sot pou nou zordi. Wi. Ebien, wi. Sa, enn mous pa pe bouze. Gloire à Dieu. E mo pa vinn la zordi pou zot kontan mwa. Pa bizin zot kontan mwa, kontan Zezi Kris. Zot lame, lezanfan. In the name of Jesus. Kan dernie fwa nou ed enn kikenn? Boukou de fwa, ayo, mwa mo fatige. Ok. Met to semans. Mete. Ou kone ki pou arive enn zour? Kan enn zour ou trouv X, Y, Z pe beni, lerla ou figir vinn 6 er edmi. Kouma posib? E mwa, reste. On ne se moque pas de Dieu. Travay. Kan dernie fwa nou sem enn bon aksion pou lezot? E mo anvi koriz enn zafer zordi. Tann mwa bien, zot pou sote lor zot sez. Tann mwa bien. Nou ena enn problem, nou kretien. Kan nou fer enn zafer, nou le et vi de toutes les personnes. To pa kone twa? Mwa, mo'nn ale, mo'nn al ladan, mo'nn donn tou sa dimoun, konbien, 150 dimoun mo'nn donn zot pou mwa. To kone Bondie pou beni mwa, ferme. Amen. Amen, amen, amen. Tap to. Kas enn poz. Labib dir twa, seki to sem dan le sekre, Die pou rekonpanse. Amen. Aret rod valer devan lezom. Amen. Parey kouma bann Farizien, parey kouma bann Sadise. E to kone Bondie ki dir, ipokrit, ras de viper. Zot kouma enn tonbo blansi. Mo ti pe dir sa yer swar. Zis andeor ki zoli, andan to ranpli de malad. Tous to kamarad, leve, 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 leve. Amen. Ki nou pe seme, nou le tout la. Non, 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 non. Remark enn zafer, tann mwa bien zordi. Die, li omniprezan, li omnisian, li omnipotan. Li trouv tou, li tann tou, li prezan dan tou kiksoz. Les li rekonpans twa. Boukou de fwa, kan to rod laglwar dezom, Bondie presipit twa anba. Lerla kan to pe rod seme, me dir, kot mo semans? Me to'nn zet li lor enn move later, papa. Ou'nn zet ou semans dan labou, ou pe rod soz sorti. Labou zis kreson ki pouse. Met ou semans sur la bonne terre. Dir, les actions, ce sont des semences. Seki mo pe met an aksion, samem ki pou pouse. Zot la mem? Sorti dan nou zone de confort. Mo pe koz pou mwa isi. Nou sorti dan les zones de confort. E azordi ki nou kapav koumans fer de bon aksion ki Die inn apel nou pou nou fer li. Mo kapav kontigne? Zot la mem? Boukou pa kontan mwa la. Ki nou pe seme dan nou lavi spiritiel? Ok. Jésus dit, laisse venir à moi les petits enfants, car le royaume de Dieu, c'est à ceux. Ok. Mo ti anvi azordi explik zot, konpran mwa bien, nou lavi de tou le zour, boukou de fwa, ki nou met dan nou later spiritiel. Zot la mem? Amen. Ok. Tous to kamarad, dir amen. Amen. Mo pou et fran, mo pou et direk, seki kontan mwa, kontan mwa, seki pa kontan mwa, pa kontan. Ki ou pe seme dan ou lavi spiritiel, aster la, e ki ou pe anvi gagne, li depann seki ou pe seme. Mo koz a tou bann paran. Ki ou pe seme dan ou lavi de ou bann zanfan pou demin ki sa bann zanfan la gagn lesiel. Mo koz ek tou bann paran, Die finn met sa dan mo leker, parski poukwa, mo pou dir zot fran. Mo pou atann 10 an, apre mo pou retir sa parol la, mo revinn avek zot. Si demin ou zanfan tom dan enn move sime, pa vinn dir paster la ki tor. Ki sime ou fer li swiv? Eski ou pe avoy li legliz toulezour? Eski ou pe avoy li sa lekol dezanfan la? Ki ou pe seme dan so lavi pou li kapav mars dan laventir? Napa vinn dir demin, paster, mo zanfan lime la gagn douler latet, mo tape tok, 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 tok. Nou pe record mesaz, paster, mo pou retir mesaz la. Li inportan, e pa atann, si ou zanfan pa pe vinn lekol dezanfan, ki demin ou pou dir, mo zanfan finn tonbe, pardonn mwa. Li napa mars koumsa sa. Seki ou met dan later, samem ki ou pou rekolte. Amen. Ki nou pe seme dan later? Kan demin zanfan la finn koumans grandi dan enn ti, ena enn kiksoz ki mo kontan dir. Si ou pa ansegn ou zanfan les bonnes choses de la vie spirituelle, pa atann ki demin lemond pou fer li kado. Lemond pou fini kokin li la kote. C'est devoir de chaque parent. E mwa, antan ki paster, mo dir zot li fransman, noir sur blanc, se ou responsabilite pou amenn sa zanfan la dan la maison de Dieu pou et instri. Bon, pardonn mwa, me selman mo dir ou fran. Ena enn relizion ki fer sa, e ou pou soke ki bann la fer sa, parski kan zot fer sa, zot met zot zanfan sur la droiture, ki bizin ede. Si bann la pe fer sa, ki pe ador enn fos Bondie, ki mo kapav dir dan mikro. Twa to pe ador le vrai Dieu. Me si koumsa, pa bizin avoy ou zanfan leson, les li lakaz. Res trankil, pa kontan mwa, pa fer. C'est le devoir de chaque parent de fer so zefor. Parski sak semans ki ou pou met dan lavi de sa zanfan la, li inportan. Pou mwa, personelman, kan mo get mo bann zanfan met zot bann zarm spiritiel gramatin, mo dir, "Segner, mo'nn sem dan zot lavi." Pou mwa, li fer mwa leker kontan, mo anvi asize. Kan dernie fwa mo koste ou zanfan, mo met li lor lazam, to dir li kouma, to kone, fode pa to fer sa. To bizin bon, to bizin partaze, to bizin seme, to bizin fer dibien. Kan dernie fwa nou rasanble nou bann zanfan otour de nou, fode pa fime, fode pa bwar, fode pa fer sa. To kone, kan to pou fer sa, to pou tom dan lemal. Kan dernie fwa nou koz ek sa bann zanfan la, nou sem dan lavi de sa bann zenn la enn kiksoz ki pozitif ki vinn dan lavi de enn paran atraver de so zanfan. Paran, si ou pou res lakaz, ou pou dir ou zanfan, "Mo kone to fatige, pa bizin to al legliz." Se enn semans ki to pe met dan later. Si to pou dir kelkepar, ariv enn zour, to dir, "Ayo, ki'nn ariv li, ayo, Bondie, ayo, Bondie, ki'nn arive, ki'nn ariv sa bann problem la?" Oh, oh. Ena enn ti pavion ki pou sorti la. Ki finn anseye dan lavi de sa mama? Ki zev to pe met dan later pou zot? Ki to pe koz avek zot? Ki to pe dir zot? Sa enn zafer inportan. E mo anvi koz a tou bann paran isi, tann mwa bien. Right? Zame napa montre ou zanfan enn move lexanp. Sa pou vinn dan ou latet. Ki to gagne? Sa, al ekrir enn let anonim, ta met li deor. Li pa kontan twa, twa osi pa kontan li. Li pa koz ar twa, twa osi pa koz ar li. Oh! Semans. Semans, parol la dir, me selman parol la pou challenge twa. Li pou tir twa dan lamor, li pou amenn twa dan lavi. E se sa ki laparol de Die dir, tir nou la kot nou ete, li amenn nou a lavi. Ki nou pe seme? Mo kapav kontigne? Frer, mo pena, li bon ki mo kapav les enn tipe vis partou pou zot tou kapav. Frer, mo pena minister, mwa, frer. Me ki mo pou seme dan lavi dimoun? Ok. Mo konn priye. Mo konn priye, mo pa konn priye? Amen. Mo pou et fran. Touzour fran. Touzour fran. Dimoun ki pa vinn reunion de priyer, se bann dimoun egois. Ou kone kifer? Parski ou get zis pou ou. Amen. Kan to sipoze la pou intersed pou to frer, pou to ser, sa bann nouvo ki pe azoute a legliz, al delavan, se sa ki Bondie inn apel twa. Ou pena minister, me ki ou pe met dan later? E apre ou dir, "Frer, ou dan problem, priye pou twa." Me to pa priye pou lezot, me kifer lezot bizin priye pou twa? Amen. Kifer? Poukwa? Ki nou pe met dan later? Ayo, frer, mo'nn swazir enn move zour vinn legliz zordi. Ki nou pe met dan later? On ne se moque pas de Dieu. Nou bizin met kiksoz dan later. Ayo, frer, mo anvi konpran Labib, frer, mo ti extra kontan Labib, me lekol biblik la, to pa. Amen. Kouma nou pou al konpran? Nou dan enn zone de confort, seki nou konfor, nou ti lakaz, mo ti fwaye, mo fwaye, mo foye. Fer expre, mo met mo lipie dan foye, pa bliye, kan foye la pou vinn pli so, lerla ou mem premie dimoun pou galoupe pou vinn legliz, "Frer, priye pou mwa, priye pou mwa, frer, priye pou mwa." Li pa mars koumsa, lavi spiritiel pa mars koumsa. Ekout mwa, trap zot zorey ouver. Bien, tann mwa bien. Lavi spiritiel napa mars koumsa. Ou bizin seme pou lezin, pou lezot. Ou bizin dan laprezans de Die pou ekoute, pou gagn lansegnman. Demin, kikenn vinn dir, "Frer, ou krwar ena enn lavi apre lamor?" Me kan ou vinn dan laprezans de Die, ou pou tande ki wi, ena enn lavi apre lamor. Zot la mem? Semans, tou dir semans. E mo terminn enn dernie zafer, dernie, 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 dernie. Mo terminn. E li vinn lor seki mo ti dir koumansman, agrikiltir. Inn ariv ler pou nou fer lagrikiltir dan nou prop lavi spiritiel. Amen. Derasinn sa bann lerb la. Parski ki fer? Laser ki dir, ki legliz to pe ale la, res dan lakaz. Enn zoli televizion. Get sa fim la, get sa fim la, OCS Max. Waw, Incroyable. Fini get Incroyable, madam nek sot travay vini. Ou vinn ver, bonom ver. Ou koumans kraz partou. Me seki ou pe gete, sa ou rekolte. Ou vinn bonom ver osi dan ou lakaz. Amen. Li inportan sa. Zot pa kontan mwa, mwa mo kontan zot. Mo extra kontan zot. Parski mo pou grandi zot. Mo pou donn zot seki bizin done pou zot nam et sove. Mo pou donn zot seki bizin done pou zot fer bann bon aksion. Kan zot pou al lakaz, sa vwazin la to gagn problem ar li, pardonn li, koz ar li. Zot pe rant dan bis, zot trouv enn madam ansint, donn li ou plas, dir ou paster inn ansegn ou sa. Aster ou kone ki arive, ena enn nouvo dialog aster, tou dimoun get dan figir. Mo dir manev kwafer. Ou deza get enn manev kwafer, misie la pe tay ou seve, li get tou dan lakaz. Isi la, isi, li sanz pozision. Apre sa, manev kwafer. Li get dan lizie. Zot la mem? Aprann de bonn soz. Zot ena aste dipin dan ou laboutik, dir misie la bonzour. Montre de bonn manier. Kan kontroler donn ou kas, dir li mersi. Bonn zourne. Dan ou ler travay, enn dimoun inn donn ou enn zafer, dir li mersi. Dir li, Dieu bénit toi. Enn kikenn vini kraz ou lipie, inn gagn problem avek li, pardonn li, vir ou ledo ale. Ena sa pardon la, lalimier. Lerla Die dir koumsa, Die dir koumsa. Li dir koumsa, lezour kot mo pou vizit li, li pou trouv le bonn zev ki ti ena dan to lavi, so lavi pou sanze. Indirekteman, kan to pe fer, to pe met bann semans dan so lavi. Indirekteman. E lalimier dimond. Amen. Li ankor existe, li pou existe ziska Zezi retourne. Koumans fer de bon aksion. Sorti dan sa pares la. Briz enn lien sa. Briz sa lien pares la. Kas sa bann zafer la, sorti, papa. Ena bann kikenn pe mor, pe atann ki ou donn li enn bon parol, ki Zezi kontan li, ou pe res dan ou lakaz, ou pe seme. Pa bliye sa semans la pou sorti. E si ou sem lebien, ou pou rekolte lebien. Amen. Amen. Mo donn zot enn dernie ti temwagnaz. San ki mo kone, ti fek ena enn konferans, san ki mo kone, madam inn apel mwa, madam, vinn, silteple, rann nou enn servis, ed nou enn tipe dan praise and worship. Mo dir, ok, mo vreman bloke travay legliz, terin. Mo dir, to kone, enn om de Die pe vini, les mo fer travay. Mo'nn ale, mo'nn pey lepri, pey pri. Ou kone kot mo'nn al fer repetision, mo'nn al fer repetision Souillac. Mo pran mo madam, enn zour mo'nn resi gagn li pou kondir enn tigit, mo dir mo relev enn tigit, ah, Segner, mersi. Desann koup dan gos, koup dan drwat, desann enn zour, de zour, fer repetision ziska aswar, mo vant gagn gaz, retourne, pey pri. Seme. San ki mo kone, lom de Die la vini, li, Bondie zot fran, mo pou et fran avek zot, mo pa kone ki tous dan li, pa kone ki kout zekler, hein, li extra kontan mwa, mo pa kapav dir ou kouma. E pandan mo gran sirpriz, set om e enn gran minis an Sid Afrik. Mo'nn seme. Biento ou va Sid Afrik. Si ou pa seme, ou napa pou gagne. Si ou pe rod seme, kouma dir, akoz li enn minis sa, mwa, li enn ti bout la. Enn bout la, li. Lerla kan li enn zour, li pou apel mwa, mo si mo ale. Non. Mo'nn sem lor bon later. Mo pa'nn expect nanye ar personn. Mo pa'nn expect personn pe rekonesans. Mo'nn fer sa pou enn sel kikenn. ki li, dan tou seki mo fer, ki so nom et glorifie. Amen. Li mem pou ouver laport la. Amen. E frer la dir mwa, telman siro, gloire à Dieu. Kisannla ki fer sa? Dieu. Ki to pe seme azordi dan to lavi? Ki to pe anvi touse dan to lavi? Ki to pe anvi gagne dan to lavi? Ki laport to anvi ouver? Ki bizin fer? Amen. Aster zot trouv verse la kouma zoli? On ne se moque pas de Dieu. Tout ce que l'homme aurait semé, sa mem li pou rekolte. Amen. E zordi, mo donn zot enn challenge. Mo challenge zot zordi. Zordi, avan lesoley kouse, fer enn dimoun dibien dan so lavi. Mem ou pena kas, mem ou pena nanye, me pran enn sinp parol, pran enn sinp bonzour, pran enn sinp kiksoz, sem enn semans. E mo pe dir zot fran, ki kone sa semans la, enn semans, enn pie liksi. Amen. Mo ankouraz zot fer lebien dan zot lavi. Sem dan zot lavi de priyer. Sem dan zot lavi de legliz. Mwa, mo pe atann enn sel zafer, mwa. Mo ti extra kontan enn zour, mwa, enn gran lafoul, mo pe pres laparol de Die, mo fini profetize. Mo pe pres laparol de Die, Zezi nek retourne. Waw! Kan mo pe nek montre mo ledwa, mo tchou, mo nepli la. Sa mo anvi. An enn klin dey. Pa krwar pa gagn letan met zenou reflesi. Non, met zenou repanti. Napa pou gagn letan. A enn moman done, o son de latronpet, lemor pou al avan, pou nou pou swiv. Prepar zot kan Zezi pre pou retourne. Mo pou et fran, mo resakri sa, sa bien for. Boukou dimoun pe panse ki Zezi pou retourne apre. C'est une bien mauvaise nouvelle ki mo donn zot. Parski lapremier parol ki Zezi prese, li dir, "Repentez-vous, car le royaume de Dieu est proche." Premie kiksoz ki sort dan so labous, li dir sa. Si li, li pe dir li pros, me konbien pli pros, pli pros aster la? Travay zot sali avek krint e tranbleman. Fer bann bon aksion, ki tou lezour de zot lavi, zot sem zis seki bon. Dimoun pe fer ou ditor, sem seki bon. Dimoun pe koz ou koze, sem seki bon. Amen. Dimoun pe bles twa, sem seki bon. Dimoun pe persekit twa, sem seki bon. On ne se moque pas de Dieu. Amen. Seme. Amen. Sort dan sa zone de konfor la, koumans ed lezin lezot. Ed bann kikenn, bann kikenn ki pe perir. Amen. Amen. A sak fwa ki mo desann lor Jumbo, sak fwa ena enn madam vinn demann mwa kas. E sak fwa mo sem dan so lavi, mo dir li, mwa, zis Zezi ki pou dir ou taler. Mo dir ou koumsa, Zezi Kris kontan ou. Amen. Li demann, "Misie, ki mo pou fer?" Mo dir li, "Al rod enn legliz, mo pa pou donn ou kas, al rod enn legliz, ale. Mo pou sem enn kou, mo pou sem de kou, mo pou sem trwa kou. Enn zour mo sir kan mo pou ale, mo pou trouv li." Amen. Ki kone enn zour mo al prese, mwa? Hey, frer! Seme, pa aret seme. Kot ou ale, nek seme ou. Pa ou ki fer krwat. Mo termine. Se Lesegner ki fer krwat. Amen. Nek met ou lagrin dan later, nek met ou semans dan later. Se Die limem ki pou fer sa bann pie la pouse. E lezour li pouse, ou kone ki plezir sa? Mo pa kone si dimoun deza fer sa. Si enn ka ou pa fer li, al fer li. Ou pran enn porsion later kot ou swa enn po, ranpli inpe later, met ladan. Ou pran bann lagrin ki sa, si sa mem ou plante, ou fann sa lagrin la koumsa ladan. Ou aroz li. Lezour kot ou trouv enn ta ti pie vini, ou dir, "Ki sa, ki sa, kouma zoli, ki santi dan ou leker la?" Me kan ou bann semans pou koumans sorti, lerla mem ou pou trouve, waw! Get sa kouma zoli. Amen. E zordi mo ankouraze, mo termine. Konbien kikenn inn met bann lagrin pie liksi dan later? Li pou vini. Napa per. Sir, parski dan semans la, ena lavi dan limem. Ou nek met dan later, se pa ou rol pou gete si pa li pouse, pa pouse. Me lezour pe vini pou pouse, pa bliye. Kan li tarde la, kone ki ena enn gran benediksion. Kan tarde la, sa pie leksi la pou monte, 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 li pou vinn gran, gran, gran. Samem leksi ki ou pou manze la, samem leksi la pou abrit tou bann zwazo disiel. Amen. Poz lor la. Ainsi en est de la parole de Dieu. Amen. Nou kapav met nou debout? Amen. Nou met nou debout. Amen.